Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Waduh, ada rombongan nih, Bang. Bang, rumah gedongan, rumah Belanda, pagarnya kawat, tiangnya besi. Ini rombongan dari mana mau kemana? Lewat sini, kudu permisi. Waduh. Jadi saya kalau masuk sini kudu permisi, Bang. Wah, permisi, Bang. Eh Bang, paling enak makan kenari. Kalau makan jangan sama biji-bijinya. Saya sama datang datang kemari, abeng-abeng tapi tahu apa hajatnya. Oh, tapi Bang, sebelumnya sayur bandeng campur rawonan nek busway ke Kemayoran. Abang datang beserta rombongan, tentunya punya maksud dan tujuan. Waduh, abang sombong. Eh Bang, tentunya saya punya maksud dan tujuan, Bang. Eh Bang, kalau bukan karena mentari kagak bakalan kembang bersemi. Kalau bukan acara karnaval RT 10 RW 4 di mari nggak bakalan saya sama rombongan datang kemari. Eh Bang, nggak segampang itu, Bang. Nggak segampang itu, Bang. Iya, Bang. Bang, kembang putih, kembang setaman pun salak banyak durinya. Nih, kampung sini belum makanan kalau abang belum salak, bawain salak buat dirinya. Waduh, Mak. Jadi dia minta syarat, Bang. Lah, bener, Bang. Jadi kalau mau ada penilaian di sini kudu ada syaratnya, Bang. Lah, tanya Bapak RW. Mana Bapak RW, Bang? Saya pengen tahu. Waduh, Tuh. Pak RW, mohon maaf sebelumnya. Kalau kedatangan RT 10 mengganggu ke acara di sini. Eh Bang, sate ditusuk lah, lu dipanggang daging semua kagak ada seratnya. Abang pengen tahu? Nah, pengen tahu, Bang. Eh Bang, baju putih buat kondangan pulang kondangan cuci bajunya. Kalau emang hati Pak RW belum kenan, abang sebutin apa persyaratannya? Ya, Pak RW kasih tahu nggak syaratnya, Pak RW? Nah, nih Bang, sama kampung-kampung sini nih, Bang, gampang-gampang aja, Bang. Gampang-gampang aja, Bang. Nih, di sebelah saya, Bang. Mana, Bang? Nih, Bang Jelani anak kampung gak baru, kumisnya melintang, dadanya berbulu. Kalau abang ingin sekedar tahu, nih rubun dulu saya punya palang pintu. Waduh. Jadi ngerubin palang pintu, Bang. Iya, Bang. Eh Bang, kalau kayak gini sih, Bang, ketok ojek pangkalan depan, Bang. Ada pantunnya. Mana gue pengen lihat jagoan lu? Nah ini, Bang, jagoan saya. Bang, abang nggak salah buat jagoan pipis banget. Enak banget pipis. Bang, kalau ngomong jangan suka sembarangan, biar kecil lu gak enak kancil mandi di atas papan. Ambil balok taruh di nampan. Badannya kecil bukan karena kurang makan lantaran menggolok nggak bakal mempan. Bang, abang kudu tahu, Bang. Kemarin yang diinjek-injek dia, Bang. Agak ngapa-ngapa, masih ikut pawai. Wah hebat. Oh, iya. Eh Bang, tok romong kayu kiran duit seperak itu kering. Kalau ngomong biar butuh pikiran abang bergerak kayak tamparin. Waduh, abang kenceng banget kayak tampar-tamparin aja, Bang. Bang, tuh saya ketok romong kita murid ketumbar di atas bukit banyak pun jermek. Abang kalau ngomong jangan suka si sebar, kamu mana datang di dalam. Jadi Bang. Aduh, galak apa? Eh, Abang kayak Eh, Bang. mau semalam galak Abang banget. tahu tuh, Bang, pasar Rawa Kerbo. Kenapa, Bang? Lah, ini kalau dia lewat, Bang, semua orang pada minggir. Waduh. Jago, jago, jago. Bang, Bang. Kagak, badannya baru. Abang bisa banget, Bang. Nih Bang, kalau dibuka nih bajunya 17 jahitan. Waduh. Hah? Kagak, usus buntu. Itu sih penyakitan, Bang, jagoan abang. Nah, gue pengen lihat nih mainan lu. Lah, tunjukin, Bang. Mainan di mana? Mobil-mobilan, motor-motoran. Tuh, banyak mainannya. Yang di dapur, yang di dapur. Oh, yang dapur. Asal dong, Mat. Siapa? Oh, ramai banget di belakang. Hei, itu baru bijinya Bang. Di siapa, Bang? Biji mata lu, soe. Oh. Sekarang begini aja dah, Bang. Pok ame belalang kupu-kupu, tepuk tangan yang rame nih jago kita adu. Aduh. Sekarang nih Bang. Sekarang, masa besok. Hah? Nungguin saweran, Bang. Lawan, Bang. Was. Tangkis, Mas. Ya, betul. Gimana, Bang? Jagoan lu? Tenang. Hah? Gak bisa lewat lu, Bang. Sini. Eh, entar dulu. Mat. Lah, tar dulu. Ini apa? Nah, ini nih, Bang. Ada pantunnya nih, Bang. Nah, Jejampe, jejampe. Oh, kalau orang dulu kalau mau berantem, jejampe dulu biar menang. Oh. Ada nih, jejampe gua. Tang tang tang, ting ting ting, dang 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 dang. Wek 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 wek. Waduh, apa lu, Bang? Lu nantang, gua banting, gua tendang. Jangan lupa pada nyawer. Bisa lah, Bang. Ya kan? Oke. Mat, tadi lu kalah. Lu sebelumnya bukan belum gua kasih jampe, Mat. Abang kagak kasih tahu. Sini lu dengerin jampe gua. Angkat tangan. Eh, lu bukannya mau ditembak. Angkat tangan tuh begini, Mat. Lah iya. Sini, Mat. Yo. Bang, Hah? naik perahu. Naik perahu mau kemana pergi? Naik perahu. Mau mancing kali, Bang, mau mancing. Mancing kagak naik perahu. Naik perahu. Naik perahu. Di banjir kanal. Di banjir kanal. Lame-lame. Perahunya miring. Tuh, lu nggak tahu, Mat? Lu belum tahu. Kenapa? Kita gua terkenal. Kenapa, Mat? Kalau dulu nih, tukang cuci piring. Nah, Ah, tuh, Mat. paling terusik dah. Berarti lu takut sama bini kali ya? Mat, nih, pantun dulu, Mat. Eh bang, Hah? pohon mangga banyak ulet bulu. Nggak ada pohon mangga, nggak ada. Nggak ada. Kagak ada. Nggak ada. Yang lain, jangan pohon mangga. Ada, Bang, ada. Ya, yang lain, yang lain. Apaan bang? Yang lain, yang lain. Ayo pohon apa maunya? Pohon nangka kali pohon kelor. Pohon mangga aja. Pohon mangga ya. Ya udah biarin pohon mangga ya. Kan musim mangga sekarang. Ya udah. Eh bang, pohon mangga banyak ulet bulu dimakan perkutut sama kutilang. Sebenarnya gua nggak tega ngambil badan lu tinggal kentut sama tulang. Udah, Bang, jangan pakai lama-lama, Bang. Bacok, bacok, pakai golok. Habisin, Mat. Ya. Oke, Bang, oke, Bang. Gimana, Bang? Saya ngaku kalah, Bang. Udah, Bang? Iya, Bang. Jadi rombongan saya udah boleh lewat kemari, Bang? Boleh, Bang, boleh, Bang. Sebelumnya salam terakhir saya. Assalamualaikum. Waalaikumsalam warahmatullahi wabarakatuh. Maju, maju.